undirbúningsbænir. Í nafni föðurins og sonarins og hins heilaga anda. Amen. Drottinn sé með yður og með þínum anda. Bræður og systur, viður kennum syndir vorar svo að við séum þessu verðu að hafa hönd hinna helgu leyndardóma. Ég játa fyrir almáttugum Guði og yður, bræður og systur að ég hef syndgað mjög í hugsun, orði, athöfn og vanrækslu. Mín sök, mín sök, mín mikla sök. Því beð ég allsæla Maríu ætíð með í, alla engla og dýrlinga og yður, bræður og systur að byðja fyrir mér við Guð drottinn vorn. Almáttugur Guð miskunni oss, fyrirgefi oss syndir vorar og leiði oss til eilífs lífs. Amen.